Владимир Уйба вӧзйис отсавны нӧбасьысянь да том мамъяслы оланын да бур уджӧн. Та йылысь юӧртіс республикаса Юралысь бердын традицияяс да духовно-нравственнӧй озырлунъяс вынсьӧдан советлӧн медводдза заседание дырйи. Кольӧм во Комиын чужисны 800 кага, лыдпасыс этшаджык, 21-ӧд во серти. Демография мытшӧд регионын медъёсьяс лыдын. И та вӧсна колӧ вӧчны ставсӧ, мед аньяс чужтісны челядьӧс. Водзӧ висьталас Анастасия Михайлова. Унджык кага, унджык керка, унджык уджаланін. Татшӧм оласног роч государстволӧн, шуны кӧ, национальнӧй доктрина. Татшӧм кывъяс юргисны Сыктывкарын став мирса роч народнӧй соборлӧн апрельса конференция вылын. Ӧтувтны общество, видзны традиционнӧй духовнӧй-нравственнӧй донаторъяс, велӧдны том йӧзӧс патриотизмӧ. Та вылын колӧ уджавны миян кадӧ. Глава государства определил традиционные ценности как нравственные ориентиры, формирующие мировоззрение граждан России, передаваемые от поколения к поколению, лежащие в основе общероссийской гражданской идентичности и единого культурного пространства страны, укрепляющие гражданское единство, нашедшее свое уникальное самобытное проявление в духовном, историческом, культурном развитии многонационального народа России. Выль национальнӧй доктрина видлалӧны Юралысь бердын традиционнӧй духовнӧй-нравственнӧй донаторъяс видзан да сӧвмӧдан советлӧн медводдза заседание вылын. Татшӧм советъяс котыртӧма Владимир Путинлӧн тшӧктӧмӧн быд регионын. Кад нин бергӧдчыны миян бурторъясӧ. Мыйыс вӧлі Советскӧй Союзӧн, эскӧ Владимир Уйба. Дугӧдны либеральнӧй туйвизьяс, Россиялы найӧ оз лӧсявны. После того, как случился развал Советского Союза и Советскӧй Союз киссьӧм бӧрын и артмисны велӧдчӧмкӧд нелючкияс. Ми видлім гӧгӧрвоны, мыйта кад колис, зілим кыпӧдны роч мир выльмӧдӧм йылысь юалӧм. И аддзи, колис 32 во. Сэки ми эг на гӧгӧрвоӧй, кутшӧм пыдіӧдз вӧйим либеральнӧй гуӧ. Ми асьным дзугсим, и колӧ ӧні видзӧдлыны ас вылӧ. Владимир Уйба стӧчмӧдіс нырвизьяс. Республикалы медшӧрыс — демография. Колян воын Комиын чужис 800 кагаӧн этшаджык, 21-ӧд воӧн серти. Уджаланін абу, оланін абу. Батьыс семьяын оз кӧсйы кагаӧс, а ань вӧчӧ аборт. Когда складываешь вот всю эту архитектуру, в кавычках, принятия решения женщиной делать, идти аборт, а по сути совершать самый страшный грех, где-то убийство, понимаешь, что на самом-то деле женщина в данном случае заложница. И роль общества, и роль государства в том, чтобы ее не толкать к этому смертному греху, она очень велика. Мам да кагалы колӧ торъя отсалан программа. Нӧбасян кадӧ аньлы колӧ мынтыны тырмана удждон, ӧд тайӧ сьӧкыд удж. Кага чужӧм бӧрын колӧ отсавны семьялы и водзвыв сетны оланін. Это для того, чтобы у человека не было проблемы вообще, куда из роддома-то идти с ребенком. При рождении второго и третьего это другой совершенно подход, это уже квартиры. И здесь то же самое, я повторяю, что ничего мы сами не выдумаем, как только нужно будет изымать из бюджета средства на то, чтобы эту историю решать. Другого выхода, поверьте мне, никакого никто за нас не придумает. И никто нам не расскажет, как завтра вдруг у нас с вами все начнут принимать, женщины, решение не идти на аборт, а рожать, и вдруг демография у нас поднимется. Малосемейкаяс стрӧитӧм вылӧ ковмас быд во миллиард шайт. Мӧд да коймӧд кага чужӧм бӧрын колӧ вичмӧдны паськыдджык оланін. Сэк жӧ колӧ чорыдджыка накажитны найӧс, коді тшӧктӧ аньлы вӧчны аборт. Кыдзи вӧчӧма нин Мордовияын да Тверскӧй обласьтын. Патриарх Кирилл чуксалӧ вӧчны татшӧмсӧ страна пасьта. И нужно вносить изменения в нормативно-правовую базу, в том числе и исключение из обязательного медицинского страхования абортов только за исключением тех, которые связаны с риском жизни, вынашивания плода для жизни женщины. И это подтверждено медицинским заключением. Уна лёктор вӧчӧма велӧдчӧмын, воис кад бырӧдны ӧшыбкаяс, пасйис Владимир Уйба. Колӧ бӧр бергӧдчыны классическӧй велӧдчан ногӧ, вӧдитчыны сӧвет кадся опытӧн. Мы все против абортов. Ми паныд абортъяслы, ми паныд, мед вӧлі куш ЕГЭ. Ми сы вӧсна, мед вӧліны миян роч, сӧветскӧй текстъяс студентъяслы экзаменъяс дырйи. Тайӧ элитнӧй велӧдчӧм, миян эмӧсь татшӧм позянлунъяс. И дерт, майшасьӧм, кыдзи шуис Владимир Викторович локтӧм йӧз йылысь, миян абу пыран-петан йӧр. Сёрни мунӧ мигрантъяслӧн кывкуттӧм йылысь, кодъяс оз кывзысьны Россияса оланпасъяслы. Аслад уставӧн, кыдзи тӧдса, йӧз манастырӧ он пыр. Владимир Уйба вӧзйис татшӧмъяссӧ ыстыны гортас, семьяяснас. Тайӧ эськӧ ӧладана мера, Комиын национальнӧй юалӧмыс абу ёсь. У нас вообще мирная республика Коми. Вот. Между прочим, она, знаете, с каких времен мирная? Миян мирнӧй республика, и тӧданныд, кутшӧм кадсянь, Чечнякӧд войнасянь. А мыйла ГУЛАГлӧн традиция серти артмис ӧта-мӧдӧс пыдди пуктӧм? Республикаса шӧр муфтий шуис Владимир Уйбалысь доклад историческӧйӧн. Юралысь индіс сэтшӧм донаторъяс, мый донаӧсь и исламлы. Мы, мусульмане же, сами готовы внести. Миянлы, мусульманалы, колӧ пуктыны пай религияяс костын ӧта-мӧдӧс пыдди пуктӧмӧ, бырӧдны социальнӧй нелючкияс ислам вылӧ мыджсьӧмӧн. Коді оз тшӧкты, шуам, юны алкоголь, а тшӧктӧ видзны семьялысь кутӧдъяс, велӧдны эскӧмӧ челядьӧс. Велӧдчӧмын, медицинаын да культураын оз тырмыны кадръяс. Нӧшта ӧти юалӧм кыпӧдісны сӧветын. Том специалистъяслы колӧ лӧсьӧдны колана оласног, медым велӧдчӧм бӧрын найӧ локтісны уджавны республикаӧ. Кадров мало. Кадръяс оз тырмыны, этша мужичӧйыс. Колӧ, мед профессиясӧ донъялісны. Ӧні лыддьӧны, тайӧ пӧ абу мужичӧйлӧн удж. Тані сьӧкыд нажӧвитчыны, колӧ петкӧдлыны, мый культура зэв тӧдчана том йӧзӧс велӧдӧмын. Культура пыр ми зілям мичлун да югыдлань. Традиционнӧй, духовнӧй мывкыд донаторъяс видзан да сӧвмӧдан сӧвет бердын котыртісны уджалан группаяс. Найӧ дасьтасны вӧзйӧмъяс, кыдзи разьны кадръяс серти да мукӧд юалӧмъяс. Медициналӧ вӧзйӧмъяс эмӧсь нин. Сӧвет чукӧртчылас мӧдысь декабрын. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.